Hola, yo soy Taladro Tejano. Yo taladrara el concurso para ti. Este es mi símbolo. Yo soy Sarah Alani. He sido el Taladro Tejano durante 13 años. Yo soy muy decidida y también muy acertada. Te voy a sacar su dinero. Usted nunca perdiera si me contrata. Hago un montón de casos, pero mi especialidad es casos de lesiones personales. He ayudado a trabajadores de la construcción, las víctimas de accidentes de auto y personas como usted. Voy a seguir para ayudar a la gente a pagar sus facturas médicas. El año pasado estaba en un accidente de coche porque un conductor distraído me cochó. Tenía que tener un montón de operaciones a causa de todas mis heridas. No pensé que tenía el dinero para pagar el hospital. El Taladro Tejano me ayudó a conseguir el dinero que necesitaba. Taladro Tejano, gracias. He sufrido varias lesiones de un accidente en una obra en construcción. El Taladro Tejano me ayudó a pagar mis facturas médicas. Ahora estoy muy feliz. Yo soy el Taladro Tejano. Llámenos hoy 121-212-1212.